Tamassi tikilluaqquaritsi. Maannakkut PLCUX pillugu saqqummiineq ingerlattussaassavarput. Minutsit 40, 45 missarpiaanni naatsorsuutigissavarput immiussineq ingerlajumaartoq. Immiussineq naammasseriarpat apeqqutit assigiinngitsut apeqqutigineqarsinnaasut iserfigiumaarpagut. Piffissap ingerlanerani Zoomimi chat aqqutigalugu apeqqutissat assigiinngitsut allattorneqareersinnaapput, tamatta takusinnaaniassagatsigit. Neriuppunga pappilissamik allasutissarnillu piareersimasuuteqartutit paasissutissat amerlasoorujussuit maannakkut ilinnut tunniunneqartussaapput, taamaattumik pingaaruteqarpoq allattaaveqarnissat allasutissamillu piareersimasuuteqarnissat. Tikilluaqqigitsi. Kalaallisut saqqummiinerit sapaatip akunnerani pingasoriaapajaarluta ingerlattarpagut. Ippassaani tusarparput pingasunngornermi PLCUX-inik nammineq sanaartorluni periarfissat qanoq pitsaatigisut tusarfigivagut. Maannakkut itinerusumik iserfigissavarput ilaatigut suleqatissarsiorluni ingerlatseriaaseq. Aningaasarsiorfigineqarsinnaasoq nunarsuatsinnilu ukiorpassuarni ingerlareersoq. Network marketing aqqutigalugu aningaasarsiorfigisinnaasat maannakkut itinerusumik iserfigilaarumaarparput. Naggataatigullu qanoq pissarsiffigisinnaanera, qanoq iliuuseqarnikkut, angusaqarnikkullu qanoq pissarsisoqartarnersoq aamma iserfigiumaarparput. Siullertulli ilisimatitsissutigissavara una saqqummiineq tassaaginnarpoq ilitsersuilluni paasisimasanillu ingerlatitseqqinneq tassani siunertarineqarmat. Aningaasaqarnikkut allatigullu siunnersuinermi allagartaqannginnama taanna erseqqissaatigissavara. Kisianni piffissami tulliuttumi nammineerlutit aningaasarsiorsinnaanissamut periarfissaq una maannakkut tusarfigisussanngorpat piffissami tulliuttumi minutsit 40, 45 missarpiaanni ingerlasussami saqqummiineq ingerlatissavarput. Kalaallisut ingerlanneqartarpoq. Oqaatigereerneratut sapaatip akunnerani pingasoriaapajaarluta ingerlatsisarpugut. Aningaasaqarnerup allanngoriartornera imaluunniit niueqatigiittarnerup allanngoriartornera ukiorpassuarni ingerlanikuuvoq. Kingumullu qiviaraanni aallarteqqaarnerminngaanniit paarlaasseqatigiilluni ingerlatseriaaseq. Jiisusip inunngorneraninngaanniit ukiut 6000 sioqqullugit aallartinnikuuvugut. Paarlaasseqatigiilluni niueqatigiittarneq eqqarsaatigalugu. Piffissap ingerlanerani tigussaasunik atuileriartorneq. Ilaatigullu aamma maannakkut tigussaanngitsunik atuileriartorneq annertusiartortillugu piffissaq tulliuttoq kryptop qitiusumi inissikkaluttuinnarnissaa naatsorsuutigisatsinnik piffissami tulliuttumi pisussaasoq. Ullutsinni aningaasarpassuit nuunneqartarnerini blockchain aqqutigalugu aningaasanik nuusseriaaseq suliffeqarfissuit angisuut atulereernikuuaat, nunallu ataasiakkaat atulereernikuullugu. Taamaattumik digitalinngoriartornerata suut tamarmik ingerlatseriaatsip aningaasaqarneq eqqarsaatigalugu aatsaat taama sukkatigisumik ineriartorneq aallartisaruttornerani aamma illit piareersarluarsimaguit piffissami tulliuttumi peqataasinnaakutsoorputit. Suliffeqarfik Eqqartugarput 2016-imi pilersinneqarnikuuvoq. Suliffeqarfik Eqqartorneqaat Schweizimi pilersinneqarnerminngaanniit ukiut arfineq-aappassaat maannakkut assigiinngitsunik misilittagaqareerluni sorpassuarnik aallarnisaarluni ingerlatsileruttorpoq. Nunanut assigiinngitsunut nunarsuatsinni siammaraluttuinnarnera piffissami tulliuttumi annertoorujussuarmik siuariartorpoq. Maannakkummi ullualunnguit matuma siornatigut 1,5 millioniusimasugut, 2 million sinneqalereersimasugut oqaatigineqarpoq. Agguataarnerilu nunanut assigiinngitsunut siuarsimanerpaat, siammarfigineqarnerpaat eqqarsaatigissagutsigit Indiami annertoorujussuarmik siammariartorpoq. Nunaminnit taakkunani nalinginnaasumik kortimik pigisaqartarneq bankimut attuumassuteqartunik pigisaqarsinnaaneq ilaanni killeqartarpoq. Nigeriakkunni aamma taamaappoq. Mongoliami imaassinnaavoq aamma taamaattoq. Taamaattumik PLC Ultima pilersitaa, periarfissiissutaa, annertoorujussuarmik piffissami tulliuttumi nunarsuatsinni siammarsarneqartoq. Atuisunummi qitiusumi inissisimatitsinermini. Tassaniikkami inuppassuarnut soqutiginassusaa, inuppassuarnullu amerlasuunut apuussinnaassusaa annertoorujussuarmik naatsorsuutigineqarpoq piffissami tulliuttumi piumaartoq. Assigiinngitsut saqqummiussassat uani kisitsisit saqqummertut ilaatigut ullormiit ullormut allanngorsinnaasarput piffissamilu tulliuttumi apparsinnaapput qaffassinnaallutillu tassa taanna sillimaffigisassaq. Nunarsuatsinni ullutsinni aningaasarsiorsinnaaneq qanoq ingerlanneqarsinnaasoq amerlasuunik aningaasarsiussagaanni piffissami sivisuumi aningaasarsiorusukkaanni isumannaatsumillu aningaasarsiorusukkaanni apeqqutit taakku saqqummertuaannaavipput sumiikkaluaruttaluunniit. Nunatsinniikkutta, Afrikamiikkutta, Amerikamiikkutta, sumiikkaluaruttaluunniit. Aamma apeqqut saqqummertuartut ilagivaat qanoq iliorluni aningaasaatitta piffissami tulliuttumi sipaarsinnaanerat uninngatisinnaanerallu isumannaannerpaamik inissisimasinnaasut. Ullunimi kingullermi pisisinnaassutip appariartornera, aningaasat isertitatta, aningaasallu atukkatta, pisisinnaassusermik taaneqartartoq, inflationi annertoorujussuarmik piffissami kingullermi sunniuteqarpoq. Pisiassat qaffakkiartorput, ulluinnarni inuuniutissagut aningaasat, atugassagut, atorsinnaasagut, nalinginnaasunik atortakkagut, nuannaarniutitut, allanut illuakataarniutitut atortakkagut annikilliartuinnavipput. Assigiinngitsorpassuartitsineq nunatsinni pisoqarpoq. Corona peqqammerpoq maannakkut sorsunnerup kinguneri. Nunatsinni pingaartumik akinut annertoorujussuarmik malunnaataasoq piffissami tulliuttumi ersarissiartorpoq. Taakku saniatigut ullut tamarluinnaasa aamma eqqarsaatigisartakkagut tassaapput aningaasaatinngooq qanoq ililluta amerlisarsinnaavagut. Soqutigisaqarnikkut atorsinnaassusaalu aammalu isumannaatsumik qanoq atorsinnaanerat ullut tamarluinnaasa nunarsuatsinni inuppassuusugut apeqqutit taakku saqqummertuartarput. Taakkulu piffissami tulliuttumi apeqqutit nunarsuatsinni sammineqakulaartupilussuit uagut nammineerluta eqqarsaatigisartakkagut. Taakkununnga iluaqutaasinnaalluartoq, pitsaanerusumik inissinissamut aqqutissaalluartoq maannakkut tusarfigisussanngorpat. PLCUX-i aqqutigalugu nammineerlutit aningaasarsiorsinnaanerit aqqutissiuussinnaavat. Piffissami tulliuttumi ileqqaarsinnaavutit. Taakkulu saniatigut amerlisaaneq annertoorujussuarmik ingerlassinnaallugu. Siullertut periarfissiissutigineqartoq farmingimik taaguuteqartoq. Tassa minterisarpugut nammineerluta aningaasaliorsinnaanerput farmi tuluttut narsaatitut taasinnaasarput tassaniiginnarpoq inerititsiartorneq aningaasanik ikisigutta inerititsiartorneq erniaqartitsinerluunniit annertooq piffissami tulliuttumi qanoq annertutiginersoq tusarfigiumaarpat. Taamaalillutit piffissaq tulliuttoq nammineerlutit sanaartornikkut isertitaqarsinnaanerit ileqqaarsinnaanerillu amerlisaasinnaanerillu tusarfigisussaavat. Pingajuattullu saniatigut paarlaasseqatigiinnermi, niueqatigiinnermi tradingimik taaneqarsinnaasoq periarfissaq aamma tulliuttoq iserfigissavarput. Taakku saniatigut niuerniarneq eqqarsaatigalugu ajornanngitsuaqqamik pissarsiat nammineerlutit sanaat niuerutigineqarsinnaanera aamma tusarfigisussaassavat. Nammineerluni niuerutigisat isertitat amerlisaanerillu farmi atorlugu amerlisaaneq sukkasoorujussuarmik ingerlanneqarsinnaavoq maannakkut. Blockchain aqqutigalugu suut tamarmik ingerlanneqarpoq. Taamaattumillu qitiusumik inissisimanngitsumik aaqqissuussaavoq blockchainimik isumaqatigiissutit aallaavigalugit ingerlatsisoqarmat. Nunarsuaq tamakkerlugu maannakkut PLCUX-inik pilersitsinissamut 100.000-imik nalilerlugu pilersitsineq piffissami tulliuttumi ukiut marluk missarpiaani taamatut nalinga annertussuseqartuaannavittussaavoq. 1 millionit PLCUX-it sananeqarsinnaapput imaluunniit atorneqarsinnaasut kaaviiaartinneqarsinnaapput. Taamaattumik piumaneqarnera annertoorujussuuvoq ullorminngaanniit ullormiit ullormut. Piumaneqarnera annertoorujussuuvoq. Aammalu atorsinnaassusaa tuluttut taasartagarput liquidity. Paarlaassinnaanera, niuerutigisinnaanera, pisiarisinnaanera ajornanngitsuararsuaq pitsaagaarmat suna tamarmi ajornanngitsuararsuarmik aaqqissuunneqarsinnaavoq. Akitsuutinik atueriaaseq piffissami tulliuttumi nunarsuatsinni allannguisussaq uuma suliffeqarfiup pilersaarutaani aallartereersuni tusariikkatsinilu qanittukkunnut piumaartoq. Ilaatigut allaat ukiup affaa ajunngitsulluunniit qaangiunnerani. Nammineerlutit PLCUX-inik sanaartoruit taakkulu piffissap ingerlanerani allanngortissinnaavutit PLCU-nngorlugit. Mothercoinimik taaguuteqartinneqartoq illit nammineerlutit paarlaassinissamut periarfissaqarfigilertussaavat annertuumillu pitsaalluinnartumillu inississinnaavutit uani aallartiaarnikkut. PLCUX-inik sanaartoruit, sanaartortit aallartiaaruit, qaffasissuseq annertooq, sukkassuseq annertooq, piffissami tulliuttumi annertuumik pissarsiaqarfigisinnaavat. PLCUX-inik sanaartorneq piffissami tulliuttumi ukiut marluk ingerlaneranni nalinga allanngujaattumik inissinneqarnikuuvoq. Taamaattumillu PLCUX-inik sanaartorlutit nammineerlutit aallartikkuit piffissaq tulliuttoq PLCUX-inik sanaartornerit qaffakkaluttuinnartoq taakkulu minteriutit pisiarisinnaaneranni. Naatsumik oqaatigeqqillugu minteriutit pisiarisinnaaneranni. Ullumikkumut tusatsiarparput minteriutinik pisisinnaanerput piffissami tulliuttumi qaammatialunnguit qaangiuppata unittussaavoq assigiinngitsunillu taanna peqquteqarpoq. PLCUX-i farmerisinnaanissamut imaluunniit akuersissummik pisisinnaanissamut periarfissaq neriuppunga aamma illit atorluarumaarit. Atorluarukku nammineerlutit immerlugulu ikisiffigalugu piffissami tulliuttumi PLCUX sanaartukkatit amerliartuinnavittussaapput. Sukkassuserlu minting speedimik taaguuteqartinneqarpoq appariartortuuvoq. Ullumikkorpiaq februar 16-ianinngaanniit 22 ilanngullugu piffissap ingerlanerani 10%-imik appannginnerani periarfissatsialassuuvoq taanna illit aamma peqataaffigissallugu. Takusinnaasarput uani malillugu 10%-imik appaqqinnissaani uuma kisitsisit iluarsilaagassaavoq. Tassa 23-ninngaanniit 28 tungaanut aamma 10%-imik appaqqittussaavoq. Taamaattumik aallartiaarnikkut periarfissaavoq sukkassuseq atorluassagaanni qaffasinnerpaaffiani sukkanerusumik sanaartorusukkuit aallartiaarnissat pingaaruteqartuuvoq. Taanna itinerusumik iserfigilaassavarput nassuiaatissartaa. Nassuiaatissartaa imaakkami. Piffissaq tulliuttoq ukiut marluk missarpiaani 100.000 dollarimut inissiineq imaluunniit 100.000 euromut inissiineq nalinga allanngujaatsorujussuuvoq. Paarlaasseqatigiittarfinni exchange-ini paarlaasseqatigiinnermi atorneqartartut PLCU, PLCUC-llu nalinga aallaavigalugu PLCUX nalinga ullormut nalimmassarneqartarpoq. Taamaattumik 100.000-iminngaanniit appasinnerulaarsinnaavoq aamma qaffasinnerulaarsinnaalluni. Licensi 1100 eurollu pisiarigukku. Taassumalu iluani ikineqarsinnaasut tassaapput 1000 euro. 1000 euro ikigukku katillugu aningaasartuutigisat 2100 euromik annertussuseqassaaq. Piffissaq tulliuttoq PLCUX-ip immersinnaassusaa minterutip 0,01 PLCUX-iuvoq. Tassa imaappoq 1000 euromik immersinnaavoq. Piffissap ingerlanerani ullut tamaasa ulikkaarlugu immersimagukku ullut tamaasa 19 euro sinnilaarlugu sanasinnaavat. Imaluunniit qaammammut 600 euro ataatilaannguarlugu nammineerlutit sanaartorsinnaavat. Tusaasinnaasat malillugu qaammatit tamaasa 600 euro missarpiaa maannakkut sanaartorsinnaavat nammineerlutit 1000 euro ikisimagukku. Ukiullu ataatsip ingerlanerani smart contractimik taaneqartartoq blockchainilu illillu akornassinni isumaqatigiissut kikkunnik tamanit akulerussimaffigineqanngitsoq aallartinneqartussaavoq. Smart contractillu naammassinerani 2100 euro aningaasartuutigereerikkat ukiup ataatsip qaangiunnerani 7100 euro missarpiaaniilluni ilinnut utertussaavoq. Taamaattumik piffissaq tulliuttoq pingaartumik 22, februar 22 tikippallaartinnagu pingaaruteqarpoq. Eqqarsaateqarsimagaanni nammineerluni mintereqataalluni ingerlarusukkaanni aningaasat pissarsiassat anneruniassammata 22 sioqqullugu minterimik pisarnissaq pingaaruteqarpoq immerlugulu. Taamaattumik eqqarsaatigiuk piffissaq tulliuttoq takujumaarpatit minterutit assigiinngitsut qanoq periarfissaqartitsinersut immersinnaassusermik apeqqutaalluni minterutit assigiinngitsunik agguataarneqarnikuupput. Immersinnaaneq appasissappat akikinnerusoq pissarsiarineqarsinnaasoq. Immersinnaasoq qaffasissappat akisunerujussuarmik pissarsisoqarsinnaavoq. Taamaattumik ilinnut naleqqunnerpaaq piffissami tulliuttumi eqqarsaatigissavat sunarpiaq anguniarnerlugu piffissami tulliuttumi aamma tassani pingaaruteqarami inisseqqissaassallugu. Imaassinnaavoq aningaasat ulluinnarni tigusartakkatit amerlanerulorniassammat minterillutit uatsitut ingerlaqataalertutit. Piffissaq tulliuttoq PLCUX-ip sanaartorsinnaanissaanut tunngatillugu PLCU-mut paarlaanneqarsinnaanera exchange-it aqqutigalugit, tassalu nammineerluni exchange pigineqartoq, paarlaasseqatigiittarfik pigineqartoq periarfissaavoq. Taakku saniatigut exchange-inik assigiinngitsorpassuarnik paarlaasseqatigiittarfinni soorlu Gate.io-mi, aammalu MEXC-imi, assigiinngitsunilu allani, LBankimi, Phoeniximi, WhiteBITimi, assigiinngitsorpassuarni niuerutigineqarsinnaavoq paarlaallugu. PLCU-p nalinga piffissami tulliuttumi 100.000 dollarimut ilissinneqarnissaa suliniutigineqarpoq. Piffissaq tulliuttoq PLCUX-inik amerlasuunik sanaartorsinnaaguit paarlaassinnaanerannut tunngatillugu niuerutiginerata kingorna annertoorujussuarmik pissarsiaqarsinnaanerit piffissaq tulliuttoq ilinnut iluaqutissarujussuarmik pissarsisinnaavutit. Taamaattumik eqqarsaatigisassat tassaavoq nalingata qaffakkiartorpallaannginnerani PLCUX-ip aammalu PLCU Piffissaq tulliuttoq ilanngunnissat pingaaruteqartupilussuuvoq. Maannakkut ilanngukkuit PLCU maannakkorpiaq aningaasat 10.000 dollarit missarpiaani imaassinnaavoq inissisimasoq. Imaassinnaavorluunniit appasinnerulaartoq. Imaassinnaavorluunniit 20.000-imiittoq. Taanna naatsorsuutigissavat PLCU-nik exinik sanaartoruit PLCU-nullu paarlaassimagukku piffissaq tulliuttoq quleriaataani sinnerlugu aningaasanik pissarsisinnaanerit eqqarsaatigisinnaavat. Taakkulu aningaasat pissarsiat nammineerluni PLCUX-i sanaartukkat. Nammineerluta maannakkut PLCU-nik sanaartorsinnaanngilagut. PLCU maannakkut imatut inissinneqarnikuuvoq. Suliffeqarfiup taassuma arlaannut pisissagutta, immiissaguttaluunniit PLCU-mik pisariaqartitsinerput inissinnikuuaa. Taamaattumik piffissaq tulliuttoq PLCU-p nalinga allanngoriartukuttoorumaarpoq. Paarlaanneqarsinnaanera piffissaq tulliuttoq, tassalu exchange-imik najuerutigineqarsinnaanera. Nammineerluni exchange naatsorsuutigineqarpoq piariivilluni piareerissaaq marsip sisamaa sioqqullugu, imaassinnaavoq kingusinnerpaamilluunniit marsip sisamaani. Maannakkut Coinsbitimi allanilu aatsaannguaq taasatsinni niueqatigiittarfinni exchange-imi ajornanngitsumik aaqqissuunneqarsinnaavoq PLCUX-iminngaanniit PLCU-nngortitsineq imaluunniit USDT-minngaanniit PLCUX-inngortitsineq allatigullu. Taamaattumik piffissaq tulliuttoq niueqatigiittarfinni assigiinngitsorpassuarni inissikkiartornerani pingaaruteqarluinnartut eqqarsaatigisassat tassaapput illit nammineerlutit pinngitsoornat malittarisassat ukua kryptop silarsuaani malittarisassat pingaarnerpaat eqqarsaatigisariaqarpatit. Pisiassaq sunaluunniit appasinnerani pisiarissavat aatsaallu tuniumaarpat nalinga qaffassimappat. Malittarisassaq siulleq. Malittarisassap aappaa piffissami tulliuttumi pisiarisimasat paariuk minnerpaamik ukiuni pingasuni imaluunniit illit akit pissarsiarusutat pisiarineraninngaanniit qaffasinnerusoq tikippagu tuninissaa eqqarsaatigissavat. Taamaalillutit piffissami tulliuttumi nunarsuatsinni kryptop silarsuaani ilannguttartuni 95%-i aningaasaliissuteqarsimasut, aningaasaliissutit amerlanerpaartaat annaasarpaat ukua malitassat malinngikkaangamikkit. Taamaattumik pingaaruteqaqqissaarpoq uku malitassat inatsisit taaneqarsinnaasut tallimat pinngitsoorani malinneqarnissaat. Ukiut pingasut imaluunniit aki perusutaq tikinnissaata tungaanut paarineqarnissaa pingaaruteqarpoq. Pingajuattut tassani pisinermi paarineranilu piffissaq tulliuttoq aningaasaativit, coinsiutivit, tigussaasut, digitaliusut piffissaq tulliuttoq iluanaarutiginissaata tungaanut paarerussaassavatit annerpaartaa anguniarlugu. Sisamaattut qaqugukkulluunniit annaasaqarnertut inissisimanermi pigisatit tuninngisaannakkit. Taamaalillutit piffissaq tulliuttoq annaasassat annikitsuararsuanngorsinnaavoq. Ilaatigummi ukiut pingasut tikissinnaasarpaat aki pissarsiarusutarput tikinnissaata tungaanut. Ukiut ingerlaneranni Bitcoini pileqqaarneraninngaanniit takunikuuarput piffissap ingerlanerani qaffakkiartoriarluni appariartortarpoq. Taamaaligaangallu oqaatigisarpaat kryptop ukiuuffia piffissaq kingulleq ingerlaarfigisarput maannakkut suli ingerlaarpoq. Taamaattumik Bitcoinit pigisaqarsimaguit, allanilluunniit pigisaqarsimaguit, PLCU pigisimagukku, PLCUX pigisimagukku, piffissaq tulliuttoq paarerusaassavat imaluunniit amerliartorterusaassavat nammineerlugu. Nalingata qaffakkiartornissaata tungaanut. Pingaarnertullu tassaavoq uku aatsaannguaq sisamat eqqartorneqartut. Tassaasut appasinnerani pisigit, qaffasinnerani tuniuk, piffissaq tulliuttoq pigisat paariuk, ukiut pingasut tikillugit, ilaatigulluunniit illit akit perusutat tikippagu tuniuk aatsaat, piffissaq tulliuttoq nammineerlutit sanaartorsinnaanissaq aqqutissiuuvoq, qaqugukkulluunniit annaasaqarnerup nalaani pigisat tuninaveersaakkit. Taakku qulaani pineqartut qaqugukkulluunniit unioqqutinneqanngisaannassapput, piffissaq tulliuttoq nunarsuatsinni kryptop silarsuaani 5%-iunnaasut iluanaaruteqarlutik ingerlasut ukua maleqqissaarlugit ingerlattarpaat. Nuannaarutigisarpaat Bitcoinip nalinga apparpat, Bitcoinip nalinga apparpat, Bitcoinili amerlasoorpassuarnik pisissapput. Bitcoinip nalinga qaffakkiartorpat inuppassuit pisiortorlutik aallartittussaapput. Taava takorluugassat tassaalerpoq: Kina uani iluanaaruteqarnerpaava? Bitcoinip nalingata appariartornerani pisiortortoq iluanaaruteqarnerpaassaaq. Illimmi nalinginnaasumik suut tamarmik iluatsikkiartorfianni aatsaat pisisarsimaguit, taakkua annertoorujussuarmik iluanaartittussaavatit. Taakkununnga peqataarusukkuit ukua malitassannguit tallimat unioqqutinaveersaaqqinnaarnissaat pingaaruteqarluinnarpoq. Piffissaq tulliuttoq PLC Ultima pilersaarutai ineriartortuaannarnissaq eqqarsaatigalugu paarlaasseqatigiittarfinni pitsaanerpaani qulini ilanngussimanissaq maannakkut anguniarneqarnikuuvoq. Angorikkallu tassaapput LBank pitsaanerpaat qulit akornanniippoq. MEXC pitsaanerpaat qulingiluat akornanniippoq. Maannakkut Gate.io-mut ilanngunnikuuvoq 12 millioninik atuisunik peqataaffigineqareersoq, tassalu pitsaanerpaat tallimat akornanniippoq. Anguniarneqartoq pitsaanerpaassuseq tassaavoq Binance-imut ilanngukkiartorsinnaanissaq akuerisaalluni paarlaasseqatigiittarfimmi. Tassungalu aqqut ullut tamaasa anguniartuarnissaa suliffeqarfiup aqutsisuisa iliuuseqarfigalugu anguniarsariinnaavippaat. Tassungalu Binance-imi pissagaanni top 10-mi inissisimaffiit minnerpaamik pingasut tallimat peqataasariaqarput Binance-imut ilanngunnissamut akuerisaasutut. Piffissaq tulliuttoq CoinMarketCap-imi ilanngussimanerup kinguninngua piffissap uani immiussinerup ingerlanerani maannakkorpiaq normu 2500 missarpiaani inissisimavugut. Tassalu rank imaluunniit inissisimaffiit 2500 missaani inissisimalluta. Ilumoortulli naatsorsussagaanni aningaasat pigineqartut, PLCU pigineqartut allallu tamaavisa ataqatigiinnerit eqqarsaatigissagutsigit top 50-imi inissisimagaluarpugut. Taannartaali piffissami tulliuttumi iluarsineqarumaartut naatsorsuutigissavarput. Anguniarneqartoq oqaatigitsiarparput Binance-imi akuerisaalluni inissinneqarnissaq. Uuma ukiup affaata siulliup naavallaartinnagu ukiullu naannginnerani sapinngisamik inissinnissaa piffissaq tulliuttoq Binance-imi akuerisaanissarput anguniarneqarpoq. Suliffeqarfiup anguniagaasa ilagivaat aningaasat kaaviiaartinneqartartut, suliffeqarfiup kaaviiaartitai aningaasat suliffeqarfiup uterteqqittagai annertoorujussuanngussasut qaammatikkuutaartumik, soorlu 2022-mi januaariminngaanniit oktober ilanngullugu aningaasat kaaviiaartinneqartut qaammatit tamaasa angusalernissaa maannakkut anguniakkanut ilaavoq. Taamaattoqassappallu atuisutut uagutsitut ingerlatsisut pisisartut atuisullu 10 millioninngornissarput anguniakkanut aamma ilanngunneqarnikuullutik. Suliffeqarfik annertoorujussuarmik piffissami tulliuttumi pilersaaruteqarpoq. Pilersaarutit iluatsereersut ilagivaat PLC debit cardimik pigisaqarneq. Nunatsinni, nunarsuatsinnilu Mastercard akuerisaaffiani PLC debit card ajornanngitsumik pissarsiarineqarsinnaavoq. Taannali aningaasanik naleqarpoq. 1100-mik akeqarpoq nalinginnaasoq. Kisiannili pisiassaq pakke basic mindre pisiarigaanni 1100 euromik nalik akeqanngitsumik PLC debit card-eqartarsinnaaneq aqqutissiuunneqarsinnaavoq. Uuma kortip piginnaasaat tassaapput aningaasat pingaarnerit soorlu dollari, tuluit punniat, euro, yuani, yenillu uunga bankimut ikineqarsinnaapput, uanngaanniillu kortiminngaanniit atorneqarsinnaalluni. Taakkulu saniatigut kryptonik pingaarnernik arlalinnik immerneqarsinnaavoq, soorlu Bitcoini, Ethereumi, PLCU allallu pingaarnerit tassunga ikeriarlugit pisiniarfiliaraarlutit akiliutitut atorsinnaavatit. Taamaattumik suliffeqarfiup piffissami kingullermi anguniarnikuusaasa ilagigamikku nunarsuarmi siammasinnerpaamik kortinik pigisaqarneq. Binance kortiuteqarpoq nunarsuatsinni annerpaartaani soorlu nunatsinnut nassiunneqarsinnaanngitsumik pigisaqarpoq. Crypto.com aamma taamatoqqinnaaqippoq. Amerikami pissarsiarineqarsinnaavoq, Europami killilimmik pissarsiarineqarsinnaavoq, nunatsinni pissarsiarisinnaanngilarput. Unali korti uagut nunatsinninngaanniit tamatta pissarsiarisinnaavarput, tassani eqqaamaannartussaavarput qallunaatut normorput. Soorlu Imaattumik atuilersimagutta MobilePay-mik atuilernissatsinnut Telemut nalunaartarpugut qatnaat normutaassalluta. Taannalu normu pigilersimagutsigu piffissami tulliuttumi uuma kortip pissarsiarinissaa ajornanngitsuaqqamik pissarsiarisinnaavarput. Taamaattumik tusaasinnaasat malillugu PLCU piffissami tulliuttumi nalinga qaffakkiartornissaanut suliffeqarfiup pilersaarutai arlalippassuupput. Tassungaannaq killinngillat. Piumaneqarnera aammalu niuerutigineqarsinnaassusaa ima ajornanngitsigilernissaanut assigiinngitsorpassuarnik pilersaarutinik ulikkaarpoq. Cashback programmeqarpoq. Cashback programmi eqqarsaatigalugu annertoorujussuarmik nunarsuatsinni piffissami tulliuttumi siammarnissaa naatsorsuutigineqarpoq. Maannakkorpiaq Dubaimillutit biilitaarsinnaavutit, biilip nalinga tamakkerlugu akilerukku, ukiup ataatsip ingerlanerani akiliutit tamarluinnaasa uterteqqissinnaavatit. Tassungaannaq killinngilagut. Dubaimi angerlarsimaffimmi lejlighedimik taasartakkatsinni qallunaatut pissarsisinnaavutit piffissaq tulliuttoq ukiup ataatsip ingerlanerani nalinga tamaat aamma uterteqqissinnaallugu. Tassalu 100% cashback. Maannakkut Tysklandimi aamma atorneqalereersut ilagivaat. Biilinut orsussamik aningaasartuutigisartakkat ukiumut assersuutigiinnarlugu 1320 euro-usimappat. Taanna tamakkerlugu akileriarlugu, ukiumut orsornissaq tamakkerlugu akileriarlugu, qaammatikkuutaarlugu tamaat utertissinnaaqquttorpat. Taakku saniatigut pisiniarfeqarfinnut assigiinngitsunut soorlu H&M-imut, nunatsinni Danmarkiminngaanniit pisiniarutta H&M-iliakkulaartorujussuusarpugut ilaannikkut, imaluunniit IKEA-liarsinnaasarpugut ilaannikkut, nittartagaq aqqutigalugu Zalandomut bestilliisinnaasarpugut. Nunani assigiinngitsuni taanna gavekortinnguaq pisiarigaanni nalinga tamaat ukiup ataatsip ingerlanerani aamma uterteqqinneqarsinnaavoq. Taamaattumik cashback programmi eqqarsaatigalugu pilersaarutit assigiinngitsut nunarsuatsinni siammariartornissaa piffissami tulliuttumi annertuumik sulissutigineqarpoq. Siammasissorujussuarmik inissippat annertoorujussuarmik uagutsinnut iluaqutaasinnaavoq. Nunatsinnilu najugaqaraanni uani qullerpaaq takusinnaasarput PLCU member ajornaquteqanngitsumik pisiarisinnaavarput 1320 euro akilerutsigu qaammatit tamaasa 110 eurokkuutaarlugit utertissavagut. Taakku aningaasat akiliutigereersinnarlugit tamaasa utertissinnaallugit atoriaannanngorlugit qaammatit tamaasa 110 euro ulloq siulleq pissarsiarissavat, qaammallu ataaseq qaangiuppat 110 euro pissarsiareqqillugu. Killeqanngiusattumik periarfissanik ulikkaarpoq cashback programmi eqqarsaatigalugu. Taakku saniatigut suliffeqarfiup pilersaarutai suli ingerlaarput piffissaq tulliuttoq aallartikkumaartussaq tassaavoq angalasinnaanermut periarfissat, timmisartorsinnaanermut, hotelimi atuinissamut imaluunniit biilinik attartorsinnaanissamut nunarsuarput tamakkerlugu hotelerpassuit peqataaffigisaat. PLCU Travel iserfissaq aalajangersimasoq iserfigisinnaalertussaavarput. Taakkununngalu aningaasartuutigisartakkatta 90%-ia tikillugu sipaaruteqarfigisinnaavagut. Taannaannaanngikkaluartoq piffissaq tulliuttoq ukiup ataatsip ingerlanerani aningaasartuutigisimasagut tamaasa timmisartorsimanitsinnut, hotelimut unnuisimanitsinnut, biilinik attartorsimanitsinnut, sammisanik assigiinngitsunut, attartukkanik assigiinngitsunut, feriarnermut attuumassuteqartunut aningaasartuutigut tamaasa ukiup ataatsip ingerlanerani utertissinnaavagut cashback programmi atorlugu. Piffissaq tulliuttoq exchange-imik atoriaaseq. Nammineerluni exchange-eqarneq, tassalu internal exchange. Nammineerluni piffissap ingerlanerani ajornaquteqanngitsumik PLCUX-iminngaanniit PLCU-nngortitsisinnaaneq killormullu aammalu nalinginnaasut aningaasat atorlugit exchange-imik paarlaassisarnerit ajornanngitsuararsuarmik inissittussaapput. Taamaattumik suliffeqarfiup ineriartortuaannarnera tusaasinnaavat pilersaarutillu suli assigiinngitsorpassuit saqqummiunneqanngitsut maannakkut eqqaallattaarneqartut. Eventeqalerpat Dubaimi marsip sisamaani eventeqartussaavoq inuit 2000 peqataaffigisaannik. Piffissaq tulliuttoq paasiumaarpagut suut suliffeqarfiup piffissaq tulliuttoq annertuut pilersaarutiginerai. Ilai tusallattaartalereerpagut, kisiannili saqqummiunnissai uani maannakkut pingaarnerunngilaq, tusaaginnassavat paasillugulu suliffeqarfik assigiinngitsorpassuarnik pilersaaruteqaannavittuummat. PLCU nammineerluni qanoq pissarsiarineqarsinnaanera eqqartoriarutsigu. PLCU nammineerluni pissarsiarisinnaavarput maannakkorpiaq PLCUX-inik amerlasuunik sanaartorutta PLCU nammineerluni pissarsiarisinnaasagut amerlasoorujussuussapput. Sanaartorneq annertuppat PLCUX-inik, PLCU-nik pissarsinissat annertunerussaaq paallaaseqatigiittarfiit eqqarsaatigalugit. Taakkulu niueqatigiittarfinni exchange-ini assigiinngitsorpassuarni maannakkut qulini sinneqartuni Coinsbit-i qaninnerpaatut atortarparput uagut nunatsinni. Assigiinngitsorpassuit periarfissagaluartut Coinsbit-ip atoruminassusaa ajornanngitsuararsuuvoq. Taamaalilluni piffissap ingerlanerani PLCU-p nalinga qaffakkiartorumaarpoq. Maannakkut 20.000 dollarit missarpiaani akeqarpoq, 20.000 dollarit ataatilaarlugu akeqarpoq. Paarlaasseqatigiittarfiillu taakkua piumaneqarnera annertusiartuinnavitsillugu PLCU nalinga qaffakkiartortussaavoq. PLCUX-illu nalinga 100.000 dollarimut aalajangersimakannersumik inissinnikuuvoq. Taamaattumik nikingassutaa tallimariaataanik annikinnerulaarpoq PLCU-p nalinga. Maannakkut tusarfigisassat tassaalerpoq piffissaq tulliuttoq illit suleqatissarsiornikkut ingerlatsinermi qanoq una aqqutigalugu PLC Ultima pilersinnikuusaa aqqutigalugu Platinum Ultima taaguuteqartoq qanoq aningaasarsiorfigisinnaanerit. Assigiinngitsunik periarfissaqarpugut. Nammineerluta PLCUX-inik sanaartornerput, farmerinerput, aningaasarsiutigisinnaavarput piffissaq tulliuttoq, aningaasat taakku nammineerluta PLCUX sanaagut, farmitsinni ikeqqissinnaavugut suli amerlanerusunik sanaartoqqissinnaalluta. Taannalu tuluttut taaguuteqartinneqarpoq compounding. Taannalu ingerlakkaanni Max Load immersinnaassusaa piffissami tulliuttumi qaffatseqattaarnissaa pingaaruteqartupilussuuvoq. Maannakkut tusatsiarparput ullumikkut piffissaq tulliuttoq qaammatit pingasut iluanni farminik pisisinnaaneq, Max Loadimik pisisinnaaneq unittussaavoq. Taamaalilluni suliffeqarfiup pilersaarutai ukiup naanerani pilersaarutaanni oqarnikuugaluartut ukiup affaata missarpiaani sioqqutsilluni aallartittussanngortut ilagigamikku smartianneqalernissaq. Smartianneqalernikkut assigiinngitsorpassuarnik periarfissanik ammaassisussaavoq. Taamaattumik PLCUX-inik piffissami tulliuttumi sanaartoqataanissaq qulakkeeruk, Max Load qaffasinnerpaaq pissarsiariuk ulikkaarlugit innertariaqanngilaq. Namminermi sanaatit tassunga ikeqqattaarsinnaapput Max Load ulikkaarnissaata tungaanut. Piffissaq tulliuttoq PLCU-nngortinnissaanut periarfissat assigiinngitsorpassuit ammartussaapput. Taassuma saniatigut Mothercoinimut paarlaassinnaanerit piffissaq tulliuttoq annertoorujussuanngorlugit aamma utertinneqarsinnaapput. Taamaattumik tusaasinnaasaq malillugu Bitcoin aallartinnerani inortuisimaguit, qaffakkiartupiloornerani peqataanngitsoorsimaguit, maannakkut piffissaavoq PLCUX-inik sanaartoqataanissaq. PLCU-mi nalinga tassanngaannarsuaq qaffakkiartortussaavoq. Anguniakkammi ilagivaat PLCU nammineerluni Mothercoininik pilersitsinermini qaffasissuseq annerpaaq piffissami tulliuttumi anguniarneqarumaartoq. Maanna tusarfigisassat eqqaatsiarparput. Suleqatissarsiorluni ingerlatsinermi innersuussisarnikkut aningaasarsiorfigineqarsinnaanera tusarfigisussanngorparput. Taannalu tuluttut taaneqartarpoq business plan. Tamakkiisumik suliffeqarfiup aningaasat isertitai 81 procenti atuisunut uagutsitut ittunut suleqatissarsiortunut toqqaannaq bonusitut agguaassassatut agguarneqartarpoq. Siullertut bonusi pissarsiffigisartagarput annerpaaq tassaavoq direct bonus. Tassa toqqaannaq inunnik innersuussigutta 30 procentimik pissarsisinnaasarpugut. Team bonusimik peqarpugut. Suleqatigiinni assigiinngitsunik pilersitsinitsinni toqqaannaq inuit ikkussuussimasagut, taanna ikkussuilluni aallartippat team bonusinik pissarsiffigisarnera aallartittarpoq. Taannalu 26 procent tikillugu pissarsiffigisinnaasarparput ataatsimut naatsorsussagaanni. Rank bonusiminngaanniit pissarsisarpugut, killiffinnik aalajangersimasunut angusaqaraangatta isertitat 2 procenti missarpiaa tassanngaanniit aaneqartarput. Infinity bonus piffissami tulliuttumi killeqanngitsumik bonusisinnaanermut periarfissaq 23 procenti missarpiaanik naatsorsorneqartarpoq. Taannalu assigiinngitsorpassuarnik anguniagaqarnikkut Diamond killiffigigaanni qaffasissorujussuarmik procentimik pissarsisinnaaneq ammartarami. Siullertut iserfigeriartigu direct bonus, tassalu toqqaannaq inunnik ikkussimasatsinninngaanniit pissarsisarnerput. Inuk arlaannik pisippat, talerpiup tungaanut uani inissisimasoq pisippat, uagut toqqaannartumik 30 procentimik akiliutaanik pissarsiarissavagut. Akiliutaa qaffasippat pissarsiassarput annertuneruvoq. Akiliutaa appasippat pissarsiassarput annikinneruvoq. Taamaattumik piffissaq tulliuttoq pingaaruteqarpoq eqqarsarsimagaanni saniatigut aningaasarsiorfissamik ujaasisimagaanni ulluinnarni inuuniarneq ima Ataqatigiissinniarnerit ajornakusoorsimatigilersimappat una periarfissatsialassuuvoq, illimmi akiliuteqanngikkaluarlutit aallartissinnaavutit, ullormi siullerminngaanniit isertitaqarlutit aallartissinnaavutit. Tunisatit apeqqutaallutit procentit pissarsiassatit qaffakkiartuinnavissinnaapput. Imaluunniit aningaasat pissarsiassatit qaffakkiartuinnavissinnaapput. Team bonusi assigiinngitsunik agguataarneqartarpoq. Team bonusi inissisimanerani aammalu direct bonusi pissarsiarinissaa eqqarsaatigalugu pingaaruteqartoq tassaaginnarpoq ulluni 30-ni periarfissinneqartarpugut, taassuma ullut 30, ullut nulimut inissinnaveersaarnissaat. Assigiinngitsunillu iliuuseqarsinnaavugut taanna nulimut inissitsinnaveersaarnissaanut. Nammineerluta minterimik pisisinnaavugut, ullut 30 taanna aallarteqqissapput nungukkiartortut. Imaluunniit toqqaannaq inummik ataatsimik innersuussisinnaavugut tunisillutalu ullut 30-atigut taava nutaaq aallartikkumaarput. Taamaattumik activity pingaaruteqarpoq nulimut pinngisaannarnissaa, inaktivinngunnginnissaa. Iliuuseqarusaarnikkut, suleqatissarsiorusaarnikkullu ajornanngitsuaqqamik anguneqarsinnaavoq activity nulimut pinngisaannarnissaa. Taamaalilluni bonusisinnaanermut assigiinngitsunik pissarsinissat qaqugukkulluunniit pissarsiariuaannarneqarsinnaapput. Taava team bonus 56% kasillugu. Tassa ukua naatsorsornerat tamaat 56% tikillugu. Unileveliminngaanniit level 15 tikillugu pissarsisinnaavugut. Taamaalilluni piffissap ingerlanerani procentinik pissarsiarneq inuillu amerliartuinnavippata suleqatigisat. Taassumalu suleqatigisaat amerliartorpata procentinik pissarsiarnerput ataavartumik ingerlarusaarsinnaavoq piffissap tulliuttup ingerlanerani. Tamakkiisumik inuussutigineqarsinnaanera qanittuararsuuvoq. Suliffeqarfinnimi allamik takunikuunngilagut toqqaannaq inuit kutaninngaanniit 30%-imik pissarsineq. Takornartaavoq aatsaat taama qaffasitigisumik peqataaffiginikuusanni 30%-imi inissisimasoqarnera. Ilaatigut 20% takussaasarnikuuvoq, ilaatigut 10% takuneqartarpoq. Taamaattumik 30%-imik qaffasissuseqarnera annertoorujussuarmik piffissap sivikitsup ingerlanerani sunniuteqarsinnaavoq. Rank bonus. Tassalu toqqaannartumik suleqatigiittut aningaasanik pilersitsineq imaluunniit sanaartorneq kaaviiaartitsineq apeqqutaalluni rank bonus agguataarneqartarput. Ranki siulleq anguniarneqartussaq tassaavoq Jade. Jade angussagaanni 5000 euro suleqatigiittut nammineerluni kisimiilluni imaluunniit suleqatigiittut inuit marluk, inuit pingasut, inuit sisamat suleqatigalugit taanna anguniarneqartussaavoq. Piffissap ingerlanerani taakkua suleqatigiittut pilersitat team volume piffissaq tulliuttoq tammanngisaannartussaapput. Piffissaligaanngillat, qaammat ataaseq periarfissinneqarnavianngilatit, ukiut qulit periarfissinneqarnanngillat, killeqanngilaq. Taakkulu killiffiit aalajangersimasut angugaangatsigit 100 euro PLCUX-inngorlugu pissarsiarissavarput. PLCUX-ip pissarsiarinera pitsaasupilussuuvoq peqqutigalugu piffissaq tulliuttoq nammineerluta PLCUX-i PLCU-nngortinnissaanut periarfissaqarfigigatsigu nalingalu taamaalilluni qaffassarsinnaanissaanut aqqutissiuusseqataasussaavoq. 50%-imik inatsiseqarpoq. Ranki aalajangersimasoq tikissagaanni suleqatigiinni ataatsiminngaanniit, taassumalu suleqatigisaaninngaanniit 50%-ia isertissimasariaqarpoq, sinneruttullu 50% suleqatigiinni allaninngaanniit isertinneqarsimasariaqarpoq, tulliani ingerlaqqissagaanni. Taamaattumik 2500 suleqatigiinni siullerminngaanniit pilersinneqarsimappat, sinneruttullu suleqatigiinni 2500 angusimappagu, Jade anguneqartussaavoq. Piffissap sivikitsuararsuup ingerlanerani bonusissat ilinnut tunniunneqartussaavoq. Taakkulu tunniussat illit nammineerlutit aalajangertussaavat qanoq atussanerlugu. Tulliani ingerlaqqissagaanni 10.000 illiuvoq, tassa 5000 suleqatigiinni ataatsiminngaanniit pilersinneqartussaavoq, sinneruttut 5000 suleqatigiinni allaninngaanniit pilersinneqarumaarluni. Taanna qummut ingerlavoq. Rank bonusi, rank volume bonus, 20.000 euro tikillugu pissarsissutigisinnaavat. Taamaattumik oqaatigineqartartoq tassaavoq killiffik Diamondimik taaguuteqartoq piffissap sivikitsup ingerlanerani anguniarsarissavat. Tassanngaanniimmi takkuttarpoq Infinity Bonus. Erniinnannguaq qanoq isumaqarnersoq iserfigissavarput. Tassa killeqanngitsumik bonusimik pissarsisinnaaneq tassanerpiaq aallartittarpoq. Aallartippallu suna tamarmi sukkanerujussuarmik aningaasat isaanerat erniinnaq iserfigilaassavarput. Killiffiit aalajangersimasut angusaqartaarnerani 100 euromik pissarsineq, 100 euromik pissarsertikkaanni 300 euromik pissarsineq qaffakkiartuinnaavipput qummut allaat 10 millionit tikillugu. Taakkulu euronngorlugit naatsorsorneqartarput. Taamaattumik PLCU-nngorlugit tigunissaat piffissaq tulliuttoq. Soorlu qanittukkunni Afrikami arnaq siullerpaaq Black Diamondimik inissikkami 800.000 kroner sinnerlugu bonusitut pissarsiarivaa. Ajornanngilaq pilersaaruteqaraanni, piffissaq tulliuttoq takorluugaqaraanni, anguniakkanillu aaqqissuussisinnaagaanni, killiffiit assigiinngitsut piffissap ingerlanerani qaqugu Jade naammasserissavara. Assersuut, aallartinnerminngaanniit qaammat ataatsip iluani Jade anguniarsarigaanni, angugaannilu suleqatigiinnik pilersitsinikkut Pearl tullia ingerlaqqinnissamut qanittuararsuanngortussaavoq. Tassanngaanniit ingerlaqqissagaanni Saphirimut aamma piffissaq sivikitsunnguup ingerlanerani anguneqarsinnaavoq. Nammineerluni pisillattaarnikkut, suleqatillu pisillattaarneratigut, taakkulu suleqataasut pisillattaarneratigut, rank bonus qaffasinneq piffissap sivikitsuaqqap ingerlanerani anguneqarsinnaavoq. Maannakkut Infinity Bonus iserfigeriartigu. Infinity Bonus angussallugu pingaaruteqarnerpaavoq uani peqataanermi Platinum World aqqutigalugu. Infinity Bonus tassaavoq inuunermi annertoorujussuarmik allannguisinnaasoq. Bonusi pissarsiarisartakkat 30 procentiinnaajunnaarluni inunnut toqqaannartumik ikkussaninngaanniit 15 procentimik ilassaaq. Diamond angusimagukku suleqatigiit toqqaannaq ikkutatit katillugu 45 procentimik pissarsiffigissagaat. Akiliisimappat 1000 kroniuppat, 1000 kronit missaaniippat 45 procentiinnaq nakkartussaavoq. Imaluunniit taassuma suleqataa pisippat 7 procentiinnarmik pissarsiffiginagu 22 procentimik pissarsiffigissagaat. Imaluunniit allamut ingerlaqqissimaguit Blue Diamondimut 45-innaanani 46-ussaaq. Imaluunniit Green Diamondiusimaguit procentimik ataatsimik ilaqqissaaq. Taamaattumik Diamondimut inississinnaanissamut periarfissaq anguniagaqarnikkut piffissap sivikitsup ingerlanerani anguneqarsinnaavoq. Taamaattumik killeqanngiusarpoq, uani takorloorsinnaasat tassaaginnarpoq suleqatissarsiorluni ingerlatseriaaseq, innersuussilluni ingerlatseriaaseq, uumalu suliap ingerlateqqittuarnissaa namminerlu atornissaa pingaaruteqarnerpoq. Aningaasat namminerluni isertitat piffissami tulliuttumi PLCUX-it sanaartukkat namminerluni ineriartortuaannarnissamut atoraanni piffissap sivikitsuaqqap ingerlanerani angusassaq anguneqarsinnaavoq. Taamaattumik periarfissaq una eqqarsaatigiuk ilinnut qanoq maannakkorpiaq tulluartiginersoq. Pingaartumik maannakkorpiaq nunatsinni pisisinnaassutip appariartornerani, inflationi imaluunniit pisisinnaassutip aningaasallu isertittakkat oqimaaqatigiikkunnaariartorfianni periarfissamik ujartuisimaguit saniatigut isertitaqarnissamut una ilinnut annerusumik piumasaqaateqanngilaq. Innersuussiinnartussaavutit aningaasarsiorfigalugulu. Taamaattumik aamma assigiinngitsunik tunuliaqutaqarnissaq piumasaqaataanngilaq. Soorlu ilisimasaqassutsikkut blockchaini sunaava, kryptop silarsuaa sunaava. Taakkua tamaavimmik piffissap ingerlanerani ilikkariartorneqartarput. Suleqatigiittullu imaluunniit community ataatsimoorfigisarput tamatta. Tassa anersaaq ataasiuvoq. Tamatta ingerlalluarutta suliffeqarfik ingerlalluassaaq. Piffissamilu sivisuumi suliffeqarfik uagutsinnut uummateqartoq piffissami sivisuumi atuukkumaarpoq. Ilaasa oqaatigisarpaat ukiut qulit sinnerlugit ingerlajumaarpoq. Ukiummi arfineq-marluk piareersarluni maannakkut killiffia imaannaanngilluinnarpoq aallarteruttorpoq. Periarfissatsialassuaq neriuppunga aamma illit pissarsiaqarfigisimassagit. Ilinnut tulluartikkukku pingaaruteqarpoq uunga immiussinermut aggersaasorisat maannakkut tusarnaarsimaguit imaluunniit immiussaq tusarnaarsimagukku immiussamik nassiussisorisat oqaloqatigiuk qanoq aallartissinnaanerlutit. Naggataatigut eqqaaqqiinnarlugu pingaaruteqarpoq illit uani atuisuunissaq nammineerlutit. PLCUX-inik sanaartorsinnaavutit. Sanaartulerusukkuit akeqanngitsumik aallarteriarlutit aningaasarsiorlutit aallartikkuit minterimik nammineq pitaarnissaq pingaaruteqarpoq. Maannakkorpiaq akilertariaqanngilat Piffissap tulliuttup ingerlanerani aningaasat isertittakkatit aallaavigalugit minterimik pisillattaarneq. Pisisoqarpat minterimik ikisineq. Ilaanni ilanngullugit ajornaquteqanngitsumik aallartinneqarsinnaapput. Pingaaruteqarpoq una suleriuseq inunnut allanut aamma innersuukkumaarit. Piffissaq tulliuttoq killiffimmut diamondimut killissinnaanissat anguniarnissaanut pilersaarusiorit. Pilersaarusiornikkut piffissaq tulliuttoq qaammatikkuutaartumik, ukiup affakkuutaartumik qaammatit pingasukkaartumik anguniagaqarnissaq pingaaruteqarluinnartuuvoq. Taamaattumik tusarnaarsimaguit immiussarluunniit isiginnaarsimagukku piffissaq tulliuttoq 22. februar tikitsinnagu minterisinnaassutsimut sukkassutsip appannginnerani minterimik pitaarsinnaanissat eqqarsaatigipallagu. Ilinnut tulluartoq nassaaripallagu immersinnaassusaa appasissappat sanaartorsinnaanera appasinneruvoq. Immersinnaassuseq qaffasippat sanaartorsinnaasat qaffasinnerussapput. Neriuppunga una saqqummiineq pissarsiaqarfigisimassagit. Piffissaq tulliuttoq neriuutigisorujussuarput nunatsinni aamma illit imatut ingerlatsinermik siammarsaaqataallutit ingerlatseqataasinnaasutit. Qujanaq malinnaagavit.